mongkai Bir Kumar Deborma. acha bobo hai pati mong tabuk thik nong ojo ga jenor kutum lai mani tamongkha Ka angkai anggapono sawoje. Bong param bororo. Bong param boro Buta bro. sikinan mo hay borinyo. Untuk kaya Sakolom tiwak dawoy. Bukuk tiwak pe tolong pelari boy. kapia sungje tu. Botharinan. Kono mudik toni. Abo to bini besaisi do bin bisaisi khapi angka paran bor rakhe tangi khapi ang nalo Abo bong ni kok. Bong ko. Bong ni sor. Boro api ke dagi boy. nor khai bo kamini Sungkai purwotok sen. porbotok se ni holong mutayo An busa jono kairo. chere khoro busu to Kono isela busa. Kaisa sar bisi bosor. besar kha kaijang mani Bro angkna. Abole busa tapo okora khai. Kelas 3 da pori khamo. mode busa Iko busa lai No, kelas 3 da ke. Pura sopa. Ngai koi boso jani nai 6 boso ni pore boti khai kai. Ta kelas 4. obo ki kai rohor mani yak loni simi da bo hai ngai tong na Apti ya bro kairo mas simi apti nani. Gotak Kaisa poribar boro. Hanai mas ni hoite se bro kise kite kata. Prothom aram bongwa lai man khai kali pujani dini hoite. Dini hoite na. nge olo khai Kalau bro igo apti no hamlai yo buzo lai tong lai sta. Jalama ja osung lai tong ngka no ko thango. Kai sung buzo ri phayo ngka busai ro thang na yo buzo ko lai yo. Egai ko sangkai grambasi bongoron grambasi borok. Sakatam nai. Busano. Buzo mai na sungkai jotoi 6 jona phayo. 7 jona phayo. Egai bo kai oro ngona bagai. acha tam wansuk bobo hai ukulo tam huijak ro kok ro tong yo ba hai kai nuk ngo keleng karing khana tam ro wansuk Abo tam ni bo ang bong kok no kan te song sai simalia ang Te ekta poribar khailani bagai. abo no bong kai chesta nge nor khai bai kai saima ga jini chamri no buthar nai Iko tabuk se oro porman ma bata. Kaisa borok sai. sai khang Wasa tu boi khosa thu tu ni ka bo borinyo. nge nor ga kok ro pulis rok na sa saka je bongo Mokong na khai sade ko tang no se sa. nge ni ni je chamri tabo boki oro phaijak da phaya garo Khaja ya miawo. khajak si Busa mang ni tun bai khenyo. Boro ase asu bulia. Sulja khar pega. busa Asuka de sela sa. mia de busa to nei biang no engo sai to to ni nengo No khai busa tun. nge nor khai tabo tam wansuk je abo 600 ni chamri butharin na nor wansuk sung ba apti no ma Bong hin ta parani ke ta boro bai jukti khai buthari ha ko. Norong bo buthar ta nor tam no ti abo ni chamri no buthar kana ni tam no ti nor abo hai ke wansuk kana mane bor kan se kese kireng lai tong ha ka Kan se da tu di frigo. Kani no. samno le song Para sana ti di kaso. frigo hangka. Enggak tahu ini cerai no porok bawa haike betar ka kia sagra di tam ke betar ka Ano tun phebe kai goro hai ko khata bokro ko telangi botha katai hi. ha karo si ko ta Goro phab jabra phab. porok phobi to nikha Borong no phab. Bong ni gram basin bai no ha ni kai botha. khawle bono nini ne samari saisung da betar kana ne wan suk na pal mi liwi ro to Pal, paloi pal. pal de Borok. buthar ka bole sa maya Borok ka saisung sa khairang ni. sai sung de khai ke kuni de khai je to an sala sa ga jete bo baksa sotan kana. borong no butharo ang ulo khai Borong no borok tu botha. nge nor khai bo dino sokai tabo miao da sokai na tini Tabu phungo phai Ta- ta ta wa. phungo tai ho Thei man thanang borok nei phun. nor no phun khai sana keu kamini boror da saur sung khai je to an busa su kamai tong kha nei chung ba nai hopung no nai tu lai Nade tong kobor sari bangono wani sung na to biya kamane phaya. bong gram basin ni borok afrukai masa pano para karika chalabo karika bori karika khari jom karika. norong ni nahar mong tabo tam ro wansuk norong bobo hai yapri rok sanai kita la sung ba tam nai no tabo Angka ni busa ketang talang nai angri sung ba angri lai talang tong ya ta ang ketang kai bor kama bole ang ketang sung talang ka ham kulung kai ro ham ka ham kulung ro ton namu sung acha no obo ki bor hamjak lai da kok sungi kaijak lai na direct kok apni hap sai no hamjak lai kai jak lai man borok bare ba no ani busa nang no koi kosto kai bukha angkai bumani phole ago bo khai ni phai sajong ni ko umor bo ka khai biskro phai handa 26 26 ani busa kai phanya go silia bo to juk bai bukora thangai ri do bumung sagra ni busa Ronjik bai rade an ka busa jung bung da ngo ta jasmi gai busa bumung kha mento mento kumar Jasmine paran bumung kia sagra ro ni ngo ta parambu mong khai ngo azari para Mo. kolong matai do